Kriak kriuk kriak, kriak kriuk kriak, kriak kriuk kriak. Di sore yang tenang menjelang maghrib, saat perut mulai keroncongan dan tenggorokan terasa kering, sosok entitas gorengan misterius mulai muncul. Konon, jika seseorang terlalu lama menatap gorengan saat jam 5 sore, tergoda untuk mencicipinya sebelum waktu berbuka, sosok ini akan mendekat dan berbisik dengan suara menggoda. Makan aku sekarang. Dengan tubuh berminyak yang mengilap dan aroma renyah yang menguar, dia terus merayu siapapun yang hampir tergoda untuk berbuka sebelum waktunya. Kriak kriuk kriuk, suara renyahnya semakin dekat, mengusik iman dan kesabaran. Jangan sampai kamu menjadi targetnya.